We greet you, our dear viewer. Kumprimenta husi ita-boot sira, ami-nia belun rona-na'in sira. And we thank you once again because of being with us as we share the word of God. Ami agradese ita-boot sira daudaun, tanba bele mai hamutuk fila fali ho ami, hodi rona Maromak nia liafuan. This is the Pillar of Hope. Ida-ne'e kona-ba irin esperansa nian. It is our weekly devotional program. Ida-ne'e ami-nia devosaun kada semana, programa devosaun kada semana nian. Where we bring the word of God. Iha ne'ebé mak ami sempre lori Na'i Maromak nia liafuan. To encourage us. Hodi fó korajen ba ita. To give us hope. Atu fó ba ita esperansa. To reveal the truth of God's word. Atu fó sai Na'i Maromak nia lia-loos husi Maromak nia liafuan. For our encouragement. Ba ita-nia korajen. And so today we have another opportunity. Entaun, loron ida oportunidade ida tan. From Christ is the Answer Ministries. Husi Kristu mak Resposta Ministériu. That we can share the word of God again. Katak ita bele fahe Maromak nia liafuan dala ida tan. We want to pray before we begin. Ai, ami hakarak ita halo orasaun antes ita hahú. And trust God to help us. No ita fiar ba Maromak hodi ajuda ita. Let's pray. Ita halo orasaun. Father, in the name of Jesus, we thank you. Aman, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, ami agradese ba Ita-Boot. For another opportunity you have given us to listen to your word. Ba oportunidade ida tan ne'ebé Ita-Boot fó ba ami hodi rona ba Ita-nia liafuan. So that we can be encouraged in our situations. Atu ami bele hetan korajen iha ami-nia situasaun sira. So that we can know the truth about us and our situations from the word of God. Atu ami bele hatene lia-loos kona-ba ami-nia an, no hatene Na'i Maromak nia liafuan iha situasaun sira. And as we apply that word, Hodi nune'e bele, bainhira ami aplika liafuan sira-ne'e, our lives will be transformed, O God, into your plan. Ami-nia moris bele transforma ba Ita-Boot nia planu, Na'i. So we commit ourselves to you. Ami entrega ami-nia an ba Ita-Boot nian. We pray for the viewer. Ami halo orasaun ba ema ne'ebé haree, nonton. We pray that God, you bless them. Ami harohan katak Na'i Ita-Boot abensoa sira. And you meet with their needs. No Na'i Ita hasoru fó ba sira buat ne'ebé sira presiza. Through the word that we are going to share. Liuhusi ita-nia liafuan ne'ebé ami sei fahe. In Jesus' name we pray. Hodi Jesus nia naran ita halo orasaun. Amen. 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 So we want to continue to share with you. Ami hakarak kontinua hodi fahe ba ita-boot sira. And our main objective in this program No ita-nia objetivu prinsipál iha programa ida-ne'e mak is to reveal the truth of the Bible maka atu fó sai lia-loos husi Bíblia that can transform your life forever. Ne'ebé maka bele transforma ita-boot nia moris ba nafatin. The Bible in the book of Hosea chapter 4 verse 6 Bíblia iha livru Hosea kapítulu 4 versu 6 says that my people perish because of lack of knowledge. Dehan katak ha'u-nia povu lakon ona tanba sira la matenek. Yeah, sometimes we are lost because we don't know. No loos dala ruma ita lakon tanba ita la hatene. Jesus also declared, Jesus mós deklara, "You shall know the truth, Imi tenke hatene lia-loos, and the truth shall set you free." No lia-loos ne'e tenke sei fó liberdade ba imi. It is important to know the truth about your life, Ne'e importante loos hodi ita hatene lia-loos kona-ba ita-nia moris, your destiny, kona-ba ita-nia destinu, and your circumstances. No ita-nia situasaun sira. Because when you understand the truth, Tanba bainhira ita komprende lia-loos, it becomes a weapon ida-ne'e sai hanesan kilat ida, sasán ida, against the lies of the enemy. Kilat ida hodi kontra diabu nia lori. Truth is a powerful weapon against the lies of the enemy. Lia-loos maka kilat ida ne'ebé forte liu hodi kontra diabu nia lori sira. Because the devil is a liar. Tanba diabu ne'e lori-teen. He tells us so many lies Nia lori ita buat ne'ebé barak about our lives. Kona-ba ita-nia moris. He tells us, "You are not worthy." Nia fó-hatene ba ita, ita la iha funsaun, ita la iha valór. Nobody cares for you. La iha ema ida mak preokupa kona-ba ita-boot. God does not care for you. Maromak mós la preokupa ho ó. Your life cannot become good. Ita-nia moris sei la sai di'ak. Your situation cannot change. Ó-nia situasaun sei labele muda. There is nothing good that can come out of you. La iha buat di'ak ida ne'ebé bele mai husi ita-boot. He lies to us many things. Nia bosok ba ita ho buat barak. And he does not only lie, No nia la'ós bosok de'it. But the Bible also says Maibé Bíblia mós dehan that he has blinded the minds of the people katak nia halo delek ona ema nia hanoin, so that they cannot see, they cannot understand the truth of God's word. Atu nune'e sira labele haree, sira labele komprende lia-loos husi Nai Maromak. And that is one weapon that the devil uses No ida-ne'e maka kilat ida ne'ebé diabu uza. So that he can confuse us, Atu nune'e bele halo konfunde ita, halo ita konfuzaun. So that he can keep us from serving the purposes of God, Atu nune'e bele hasees ita hosi objetivu hodi serví ba Maromak. So that he can make us not to achieve the purpose for which God brought us into this world. Atu nune'e nia bele hasees ita hosi objetivu loloos ne'ebé Nai Maromak hakarak ita atu atinje. But when you know the truth, Maibé bainhira ita-boot hatene lia-loos, you can counter his lies ita bele ataka, ita bele kontra ninia lohi sira-ne'e. And you can defeat him. No ita bele halakon nia. When Jesus was being tempted, as we see in Matthew chapter 4, Bainhira Jesus hetan tentasaun, nu'udar ita haree iha Mateus kapítulu 4. How did he overcome the devil? Oinsá mak nia bele manán diabu iha tempu ne'ebá? Not just with faith, but also with the truth of the word of God. La'ós ho fiar de'it, maibé ho lia-loos husi Maromak nia liafuan. When the devil tempted him and told him to turn the stones into bread, Entaun bainhira diabu tenta nia hodi haruka nia atu muda fatuk sai paun. Jesus told him, the Bible says, Jesus dehan ba nia, Bíblia hateten, a man will not only live by bread, ema la'ós moris de'it ho paun, but by the word of God. Maibé ho Maromak nia liafuan. And this word of God is the truth. No Maromak nia liafuan ne'e loos duni. When the devil tempted him to worship him, Bainhira diabu tenta nia hodi adora fali diabu, Jesus told him, Jesus dehan ba nia, the Bible says, Bíblia mós dehan, you shall worship only your God. Ó só adora ó-nia Maromak mesak de'it. And every temptation that he brought to Jesus, No tentasaun saida de'it ne'ebé nia lori ba Jesus, Jesus countered that with the truth of the word of God. Jesus hasoru ida-ne'e ho lia-loos husi Maromak nia liafuan. And the Bible says, No Bíblia dehan, when he was defeated, bainhira nia lakon, he left Jesus. Nia husik tiha Jesus. And that is what happens. No ida-ne'e maka buat ne'ebé akontese. When the devil tempts us, Bainhira diabu tenta ita, and we tell him the truth of the word of God, no ita fó-hatene ba nia lia-loos husi Maromak nia liafuan, he leaves us. Nia husik ita. So today, Entaun ohin loron, we will share with you ami sei fahe ho ita-boot one very important truth in your life. Buat importante ida ne'ebé iha ita-nia moris. If you know this, Se karik ita hatene ida-ne'e, if you believe this, se karik ita fiar ba ida-ne'e, it will change your life ne'e sei muda, transforma ita-nia moris. And your situation. No ita-nia situasaun mós. And this is the truth we want to share with you. No ida-ne'e mak lia-loos ne'ebé ami hakarak fahe ho ita-boot. That God is the only one Katak Maromak mak mesak de'it mak who has the power ne'ebé iha podér to shape your life or to make your life atu halo, atu forma, atu halo ita-nia moris into what he wants it to be. Atu sai buat ne'ebé nia hakarak ita sai hanesan ne'ebá. Sometimes we get confused Dala ruma ita sai konfuzaun. Because we think that our lives Tanba ita hanoin katak ita-nia moris and our destiny no ita-nia destinu depends on people, depende ba iha ema. Depends on circumstances, Depende ba fali iha situasaun sira. Depend on our own efforts. Depende ba fali iha ita-nia esforsu sira. So we become slaves Entaun ita sai atan of the things that people say about us, kona-ba buat hotu ne'ebé ema ko'alia ba ita, of things that people do to us, ou ba buat hotu ne'ebé ema halo ba ita, of what we think about ourselves, ba buat ne'ebé ita hanoin kona-ba ita-nia an, of the situations that we found ourselves in. Ba situasaun ne'ebé maka ita haree ita-nia an iha laran ne'ebá. Of our tradition, we become slaves of our traditions. Kona-ba ita-nia tradisaun, ita sai atan ba ita-nia tradisaun sira. We become slaves of our culture. Ita komesa sai atan ba ita-nia kultura. Because we do not understand Tanba ita la komprende that God katak Maromak is the only one maka ida ne'ebé who has the power ne'ebé iha podér to make your life atu halo ita-nia moris to become what he wants it to be. Atu sai buat ne'ebé nia planu tiha ona atu ita sai hanesan ne'e. And to help us to understand this, Hodi ajuda ita atu komprende ida-ne'e, let us read the word of God from Jeremiah chapter 18. Mai ita bá lee Maromak nia liafuan iha Jeremias kapítulu 18, From verse 1 to 11. Husi versu 1 to'o 11. And then we will explain. 1. Depois ita sei esplika hamutuk. Jeremiah chapter 18, Jeremias kapítulu 18, from verse 1 to 11, we will read in Tetun only. Husi versu 1 to'o 11, ita sei lee iha Tetun. Amen. Ita lee hamutuk. Na'i nia liafuan mai ba Jeremias hanesan ne'e: Hamriik no tun ba badaen rai-mean nia uma. Iha ne'ebá ha'u sei halo ó rona ha'u-nia liafuan. Depois ha'u tun ba badaen rai-mean nia uma, no ha'u haree nia servisu hela ho roda. No sanan, sorry, no sanan-rai ne'ebé nia halo husi rai-mean sai aat iha ninia liman. Nune'e nia uza rai-mean ne'e no halo fali sanan-rai seluk. Tuir saida mak badaen rai-mean haree di'ak. Depois Na'i nia liafuan mai ha'u, no nia dehan: Ó jerasaun Israel, la'ós ha'u bele halo imi hanesan badaen rai-mean ne'e? Hateten Na'i. Tebes, hanesan rai-mean ne'ebé iha badaen rai-mean nia liman, nune'e imi iha ha'u-nia liman, ó jerasaun Israel. Se iha tempu ida ha'u ko'alia kona-ba nasaun ida, no kona-ba reinu ida, katak ha'u atu hasai, hamonu no estraga sira, no se nasaun ne'e, ne'ebé ba ha'u hateten hanesan ne'e, arrepende husi sira-nia hahalok aat, nune'e ha'u sei fila husi planu aat ne'ebé ha'u hanoin atu halo ba sira. No se iha tempu ida ha'u ko'alia kona-ba nasaun ida, no kona-ba reinu ida, katak ha'u atu harii no kuda sira, no se nasaun ne'e halo buat ne'ebé aat iha ha'u-nia oin, no lakohi rona tuir ha'u-nia lian, nune'e ha'u sei fila husi buat di'ak ne'ebé ha'u dehan atu halo ba sira. Tanba ne'e, bá no hateten ba ema Judá sira no povu Jerusalém, no dehan: Na'i hateten nune'e: Tebes, ha'u prepara ona dezastre ba imi no halo planu ba imi. Di'ak liu imi ida-idak arrepende husi imi-nia hahalok ne'ebé aat, no halo imi-nia dalan no imi-nia hahalok sai di'ak. Amen. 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 So this is the word that came to Jeremiah. Entaun, liafuan ida-ne'e maka mai ba Jeremias. In a time that the children of Israel, Iha tempu ne'ebé ema Israel sira, they had turned away from God. Iha tempu ne'ebá sira fila kotuk ba Na'i Maromak. And he had declared a disaster on them. No Maromak deklara ona katak sira sei hetan dezastre, problema boot. And God wanted the message to be so clear to them. No Maromak hakarak mensajen ida-ne'e sai klaru, sira bele hatene loloos. That he sent Jeremiah to the potter. Katak nia haruka Jeremias ba iha badaen rai-mean. Yeah. So that he can understand. Atu nia bele komprende. He can understand the word of God for the children of Israel. Atu nia bele komprende Na'i Maromak nia liafuan ba ema Israel sira. But the verse that we want to focus on Entaun, maibé versu ne'ebé ita hakarak fokus ba mak is in verse 6. Ne'e mak versu ne'ebé iha 6, versu 6. Where God tells the children of Israel, Iha ne'ebé Na'i Maromak dehan ba povu Israel sira. "Like clay in the hand of a potter, so are you in my hand, Israel." Ya, nia dehan hanesan rai-mean ne'ebé iha badaen rai-mean nia liman, nune'e imi iha ha'u-nia liman, ó Israel, jerasaun Israel. So God here tells them, Entaun iha ne'e Na'i Maromak dehan ba sira, "You are like clay, imi hanesan rai-mean, and I am the potter." No ha'u maka badaen ne'e. And what he was telling them, No buat ne'ebé nia dehan ba, atu hatete, koko atu hatete ba sira. "I can do anything with you that I want." Ha'u bele halo buat saida de'it ba imi ne'ebé ha'u hakarak atu halo. Why? Tanba saida? Because God is sovereign over your life. Tanba Na'i Maromak maka Soberanu. Soberanu iha ita-nia moris. What does God being sovereign mean? Entaun, oinsá signifika saida katak Maromak mak soberanu iha ita-nia moris? That means that God is independent. Ne'e katak Maromak ne'e la sadere ba ita, independénsia. He has the supreme authority. Nia iha autoridade ne'ebé supremu, boot. Both, he has authority that is beyond any other authority. Nia iha autoridade ne'ebé boot liu autoridade hotu-hotu. He does not need any wisdom. Nia la presiza ema nia matenek seluk. He does not need any counsel. Nia la presiza konsolasaun seluk. By the way, if you don't know, Tuir loloos, karik ita-boot la hatene. He decided to create you. Nia deside hodi halo ita-boot. He decided to create me. Nia deside hodi kria ita-boot no ha'u. Just like the potter decides to make a vessel out of the clay. Hanesan mós ho badaen rai-mean ne'ebé maka halo sanan-rai ho rai-mean. He decides to make a beaker. Nia koko, nia deside hakarak atu halo rai-mean ne'e sai ba bika. Of whatever shape. Ou sai saida de'it. He has the authority over the clay. Nia hakarak halo forma saida de'it nia hakarak, nia tanba nia iha autoridade. So that is the sovereignty of God. Entaun ida-ne'e maka Na'i Maromak nia soberanu loos. He has the ultimate authority. Nia iha autoridade ne'ebé boot. He has the highest power. Nia iha podér ne'ebé aas liu. And also this means No ida-ne'e mós katak God is all powerful. Na'i Maromak maka poderozu liu. He is capable of doing anything according to his will. Nia bele halo saida de'it tuir nia hakarak. And that also means No ida-ne'e mós katak God knows everything. Na'i Maromak hatene buat hotu-hotu. His decisions, Ninia desizaun sira, his actions, ninia asaun sira, they are based on his perfect knowledge. Ida-ne'e hotu bazeia tuir ninia koñesimentu rasik. He knows everything in the whole world. Nia hatene buat hotu-hotu iha mundu tomak. But he also knows you and he also knows me. Maibé nia mós hatene ita-boot, no nia mós hatene ha'u. He does not need anybody to go and tell him about you. Nia la presiza ema ida hodi bá no konta ba nia kona-ba ita-boot nia moris. He just knows you. Nia hatene ita-boot de'it. God is sovereign. Maromak ne'e soberanu. And he is in control. No nia mós iha kontrola buat hotu. You know, sometimes we think God is very far away. Imi hatene ka lae, dala ruma ita hanoin katak Maromak dook loos husi ita. Sometimes we think God is not active. Dala ruma ita hanoin katak Maromak la ativu. Even in your life, sometimes you can look at the things that are happening in your life and wonder, that is God active in my life? Dala ruma iha ita-nia moris mós ita haree buat ruma ne'ebé akontese, no ita haree, ita komesa hanoin, oh, Maromak ne'e iha ha'u-nia moris ka lae? I want you to know for sure. Ha'u hakarak ita hatene ho klaru. God is in control. Maromak kontrola buat hotu. God is actively working for you. Na'i Maromak nia servisu ativu ba ita-boot. The Bible says Bíblia dehan that even our hairs, katak mezmu ke ita-nia fuuk, he knows all of them by number. Ya, ita-nia fuuk sira mós nia sura hotu. We have so many hairs on our heads. Ita iha fuuk ne'ebé barak loos iha ita-nia ulun. But he knows them. He knows, like, in my hair, he knows there are 1,000 hairs in my head. Nia hatene ha'u-nia ulun ne'e iha fuuk ne'ebé rihun ba rihun, maibé nia hatene hotu. He knows everything about us. Nia hatene buat hotu kona-ba ita-nia moris. He is in control of our situations. Entaun nia kontrola ita-nia situasaun hotu. In Isaiah chapter 64, verse 8, Iha Isaías kapítulu 64 versu 8. The Bible also says, Bíblia mós hateten iha ne'ebá. "Oh Lord, you are our Father. Maibé agora, ó Na'i, ó mak ami-nia Aman. We are the clay. Ami mak rai-mean. You are the potter. Ó mak badaen rai-mean. We are all the work of your hands." No ami hotu mak hanesan ne'e tanba ó-nia liman nia servisu. That's just what we are in the hands of God. Entaun, ya, ita mak hanesan ne'e iha Na'i nia liman. And his desire No ninia hakarak is to make us atu halo ita according to the purpose atu tuir ninia objetivu, for which he created us. Objetivu planu ne'ebé nia kria ita. And I want to tell you, No ha'u hakarak dehan ba ita-boot sira, God has a purpose for your life. Maromak iha objetivu ba ita-nia moris. And he is the only one who can make sure that that purpose for you is achieved. No nia maka ema ida ne'ebé bele ajuda ou bele ajuda ita hodi ita-nia objetivu ida-ne'e bele atinje. It is not your parents. Ida-ne'e la'ós ita-nia parente sira. It is not your children. Ne'e la'ós ita-nia oan sira. It is not your leaders. Ne'e la'ós ita-nia lideransa sira. It is only God who can help you. Ne'e só Maromak de'it mak bele ajuda ita. So whatever happens in your life, Entaun saida de'it mak akontese iha ita-nia moris, you need to ask yourself, ita tenke husu ita-nia an, what is the objective of God in my life? Na'i Maromak nia objetivu iha ha'u-nia moris ne'e maka saida? But even as God is making us into his will, Entaun, mezmu ke Maromak halo ita tuir ninia hakarak, we have our part to play. Ita mós iha ita-nia parte hodi hala'o. And this is where things become difficult. Entaun, iha ne'e maka buat hotu sai difisil loos. Because sometimes we don't respond positively to our God. Tanba dala ruma ita la responde pozitivu ba ita-nia Maromak. God said to Jeremiah, Maromak dehan, iha ne'e Maromak dehan ba Jeremias, if I decide se karik ha'u deside that I will destroy a nation katak ha'u atu destroi nasaun ida because of their wickedness, tanba sira-nia hahalok aat, if they take action se karik sira foti asaun ida and repent no arrepende and return to me, no fila fali mai ha'u, I will not destroy them. Ha'u sei la destroi sira. Imagine, sometimes God has even decided. Imajina, dala ruma Na'i Maromak mós bele deside. That because of your sins, Tanba ita-nia sala sira, ita-nia pekadu, you will be destroyed. Ita sei hetan destroy. But he is also so loving. Maibé nia mós Loving, loving. Nia mós iha domin. That he says, even if I have decided, Nia mós iha domin boot tanba nia mak dehan, mezmu ha'u dehan ona, ha'u dehan ona, your response ita-nia responde can make me to change your decision. Bele halo ha'u hodi troka ha'u-nia desizaun. And this is encouraging to us. No ida-ne'e korajen tebes ita. Because sometimes we live in our past. Tanba dala barak, dala ruma ita moris fali iha ita-nia pasadu. There are some things you did. Iha buat balun ne'ebé ita halo. And in our culture, we like to curse people. I hanesan iha ita-nia kultura ita gosta fó malisan ba ema. Maybe you did something to your family members, Dala ruma ita halo buat ruma ba ita-nia membru família sira, to your neighbor, ba ita-nia viziñus. And they say they have cursed you. No sira dehan katak sira fó malisan ona ba ita. And you are just there and you are wondering, No ita só iha ne'ebá de'it, no ita hanoin ba. Can my life ever change? Bele ka lae ha'u-nia moris ne'e bele iha mudansa? Let me tell you, Husik ha'u dehan ba ita-boot. It does not matter what you have done. Ne'e la preokupa ho buat ne'ebé ita halo. It does not matter the curses that people have spoken on you. Keta la preokupa ho malisan ne'ebé ema hateten ona ba ita-boot. If you only know the truth Se karik ó hatene lia-loos de'it, and apply the truth no halo, no aplika lia-loos ne'e, and repent no arrepende, and turn to God, no fila fali ba Maromak. The good news, Novidade di'ak mak, God is willing to transform us into something beautiful. Maromak iha hakarak hodi transforma ita sai buat ruma ne'ebé di'ak. It does not matter who said any curses over you. Ne'e la preokupa ema sé de'it maka fó malisan ba ita-nia moris. What he desires is for you to realize Buat ne'ebé nia hakarak maka ita atu realiza and to repent. Hodi no arrepende. Because God's power can change and turn your life around your life completely. Tanba Maromak iha podér, nia bele transforma ita-nia moris. God can make something good out of what looks broken. Maromak bele halo buat ruma ne'ebé ema haree aat liu, nia bele transforma halo ida-ne'e sai fali di'ak. He can do to you like what we read in the Bible. Nia bele halo ba ita hanesan buat ne'ebé ita foin lee iha Bíblia. That when the potter was working on one vessel, Katak bainhira badaen rai-mean bele ba halo buat ruma, he saw it was not good. Bainhira nia haree ida-ne'e ladún di'ak, He broke it completely nia halo aat hotu kompletu. and made something new. Depois nia komesa halo fali foun. God can make something new from you. Na'i Maromak mós bele halo buat ruma foun husi ita-nia moris. This is the truth of your circumstances. Ida-ne'e maka lia-loos ba ita-nia situasaun sira. God is able to change your life if only you allow him to. Maromak bele transforma ita-nia moris se ita fó lisensa ba nia. God is more than willing to transform you into a vessel that will fit for his purpose. Na'i Maromak nia iha hakarak loos hodi transforma ita, hodi muda ita ba iha ninia objetivu ne'ebé loloos. And God's mercy No Na'i Maromak ninia laran-luak is greater than all your sins. Ne'e boot liu duké ita-nia sala hotu. He is greater than all the curses that are upon you. Ne'e boot liu malisan hotu-hotu ne'ebé ema fó ba ita. Is greater than all your brokenness. Ne'e boot liu ita-nia kanek hotu, moras hotu. God's mercy is greater than anything. Na'i Maromak nia laran-luak ne'e boot liu buat hotu-hotu. And he is willing to give you that mercy. No nia hakarak hodi hatudu ba ita laran-luak ne'e. He said to the children of Israel, Nia dehan ba povu Israel sira. It doesn't matter, you have turned away from me. Ne'e la preokupa ho mezmu imi fila kotuk ona ba ha'u. You have worshipped idols. Imi bá adora ona ídolu sira. You have sought other gods. Imi bá ona adora maromak sira seluk. You have become unfaithful. Imi la sai fiél ona ba ha'u. But if only you change, Maibé se karik imi muda imi, if you repent, imi arrepende, if you turn to me, imi karik imi fila fali mai ha'u, I will transform you. Ha'u sei transforma. I will change you. Ha'u sei muda. I will, troka ita-nia, I will change your situation. Ha'u sei troka ita-nia situasaun sira. And this is our message of encouragement to you. No ida-ne'e maka ami-nia mensajen korajen ne'e ba ita-boot sira. Your life is in the hands of God. Ita-nia moris ne'e iha Na'i Maromak nia liman. He is the potter. Nia maka badaen. You are the clay. Ita maka rai-mean ne'e. Refuse to allow the people, the traditions, the people, the cultures, or even your past sins to determine your life. Keta fó lisensa hodi ita-nia pasadu, ita-nia kultura, ema sé de'it, ita-nia pasadu. things that people have said upon you to dictate your life. Ne'ebé buat ne'ebé ema hatete ona iha ita-nia pasadu. Today you can respond with faith. Ohin loron ita bele responde ida-ne'e ho fiar. You can receive this truth Ita bele simu lia-loos ida-ne'e. and repent No arrepende. and obey. No obedese. And God will change your life completely. No Maromak sei transforma. Troka Why? ita-nia moris kompletu. Why? Because Tanba saida? God is the one who created you. Maromak maka ida ne'ebé kria ita-boot. And He has the final say over your life. No nia sei tau matan ba ita-nia moris tomak. Even the devil does not have the final say over your life. Diabu rasik mós nia la tau matan ba ita-nia moris tomak. It is only God who has the final say in your life. Só Na'i Maromak de'it maka tau matan ba ita-nia moris tomak. But you need to allow Him Maibé ita tenke fó lisensa ba nia. so that He can work in you Atu nia bele servisu iha ita-nia an. by accepting His truth Liuhusi simu ninia lia-loos. and surrendering yourself to Him No hakru'uk entrega ita-nia an tomak ba nia. and allowing Him to change your life. No fó lisensa ba nia hodi muda ita-nia moris. So, our dear viewer, Entaun, ami-nia belun rona-na'in sira. that is our message today. Ida-ne'e maka mensajen ba loron ohin nian. That only God has the power Katak só Maromak de'it mak iha podér. to, has the power to determine your life. Iha forsa, iha podér hodi determina ita-nia moris. But you need to do something about it. Maibé ita tenke halo buat ruma kona-ba ida-ne'e. Respond in truth. Responde ho lia-loos. And He will change your life. No nia sei muda ita-nia moris. So we want to pray for you. Entaun, ami hakarak halo orasaun ba ita-boot sira. If you're there Se karik ita iha ne'ebá. and you are living in a difficult situation, Ou ita hela, ita moris iha situasaun ne'ebé difisil. you feel lost, you feel confused, Ita sente konfuzaun, ita sente lakon. you are oppressed by things that people have said about you. Ita hanehan, ita hanehan husi buat ne'ebé ema hateten kona-ba ita. You feel hopeless because your situation seems like it has been sealed, taka, by people. Ita sente hanesan lakon esperansa tanba ita-nia situasaun ou tanba ema taka ona, ema hanehan ita. This is the good news for you. Ida-ne'e mak mensajen di'ak ba ita-boot. All that can change. Ida-ne'e hotu sei bele transforma. And God can bring you back and align you to His purpose. No Na'i Maromak bele lori ita fila fali hodi aliña ita ba iha ninia objetivu loloos. And you can live a life of joy and fulfillment. No ita bele hala'o moris ne'ebé nakonu ho kontente, ho kompletu. In Jesus' name, let us pray. Hodi Jesus nia naran, mai ita halo orasaun. Lord, we pray for our viewer. Na'i Maromak, ami halo orasaun ami-nia belun sira. Concerning the word that you have shared today. Tuir Ita-Boot nia liafuan ne'ebé ami foin fahe. We know you send this word for somebody out there. Ami hatene Ita-Boot haruka liafuan ne'ebé ba balun iha liur ne'ebá. We pray that they will receive it, oh God. Ami harohan katak sira simu Ita-nia liafuan ne'e. Help them to respond in faith. Ajuda sira atu responde ida-ne'e ho fiar. Those, Jehovah God, who are feeling oppressed Ami-nia Aman hirak ne'ebé maka sente opresaun. because of sins that they did, Tanba sala ne'ebé mak sira halo ona. curses that were spoken about them, Malisan ne'ebé mak ema deklara ba sira. limitations that were put on them. Limitasaun buat hotu ne'ebé ema tau iha sira-nia leet. We pray, oh God, by this truth, Ami harohan Aman hodi lia-loos ida-ne'e. that you will set their lives free, oh God. Atu Ita-Boot halo sira-nia moris sai livre. Help them to respond in faith Ajuda sira atu responde iha fiar. and to reach out to you. Atu bele hetan, atu bele to'o iha Ita-Boot. And Lord, according to your faith, according to their faith, No Na'i, ho tuir sira-nia fiar. transform their lives Transforma sira-nia moris. so that they can become a testimony. Atu sira bele sai testemuña ida. Father, the one who is asking for forgiveness, Na'i, hirak ne'ebé mak husu perdaun ba Ita-Boot. we pray that you forgive their sins. Ami harohan katak Ita-Boot perdua sira-nia sala. Save them, oh God. Salva sira, Aman. Make them a new creation. Halo sira sai kriatura foun. And deliver them from all their past. No hasai, lori sira sai husi sira-nia pasadu hotu. So that they can walk in newness of life. Atu nune'e sira bele la'o iha moris ne'ebé foun. Bless every listener. Abensoa ema hotu ne'ebé rona. Bless us all, O God. Abensoa ami, Na'i. In Jesus' name we pray. Hodi Jesus nia naran ita halo orasaun. Amen. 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 So, my dear viewer, we thank you. Entaun, ami-nia belun rona sira, ami agradese ba ita-boot sira. And we pray that your word has blessed you. Ami harohan katak liafuan ne'e abensoa ita-boot sira. You can feel free to share this word. Ita-boot sira bele sente livre hodi fahe liafuan ne'e. Listen to it again and again. Rona ba ida-ne'e fila ba fila mai. You can also subscribe to our channel. Ita-boot sira mós bele subscribe ami-nia channel. You can also reach out to us. Ita-boot sira mós bele buka buka, ami bele mai to'o ba. If you want prayer, Karik ita-boot sira hakarak orasaun. we will put our WhatsApp message there Ami sei tau ami-nia nomor WhatsApp iha ne'ebá. so that you can reach out to us. Atu nune'e ita-boot sira bele mensajen ou bele oinsá ne'e konekta ho ami. We pray that you have a great week Ami halo orasaun katak ita-boot sira bele iha semana ne'ebé and di'ak. see you next time. No até semana tempu tuirmai. God bless you. Maromak abensoa ita-boot sira. Amen. Amen.